Hloh glaĭ bruă anai, dêh tơdŏm tŭk tŭk tơtăk anai. Tơl pơ anăp dêh anai anai. Mơ̆n ha mông truh pơ sang anai. Dêh pơđŏm, đŏm glan glung, čih anai. Anai anăn highway. Năng dêh čar Mi anai. Tŭk tơtăk rơ̆ mơ̆ dŏng tar. Blơi sang ñu hrup mơ̆ ia rô mơ̆ ƀai anai, pơphŭt ñu anai, tuôm anai anai. Nao rai rai, nao nao nao, nao rai glaĭ glaĭ. Ka ƀuh lĕ anŭn dêh pơtŭl pơnăp anŭn ƀuh. Ƀiă hmâo 2 cây số lĕ, ka ƀuh lĕ. Ƀuh, đang truh sang ôh anai anai. Dêh bơbŭl anai. Sa rŏh, dua rŏh, klâo rŏh, pă rŏh, rơma rŏh weh. Glan anai. Tŏ hnŏng tŏ đŏm anai. Ôh, dêh anai tŏ đua anai. Lĕ pơthâo ayŏng adơi ta pơ čar Mi anai, ha boh dêh anai ta mĭn, rơma năm čô hmâo. Ayŏng adơi, ha čô, ha čô đôč, ha čô boh dêh, ha čô boh dêh. Anai ñu glaĭ bruă ñu anai. Anai mă bruă pha, kơi mă bruă pha, ană mă bruă pha, anŭn čar Mi anai. Boh, anŭn dêh, đĭ amăng dêh anai, ha čô, ha čô đôč. Anai, kơnang anai, đĭ ha čô, đĭ ha čô. Ha čô, ha čô đôč. Ƀu hmâo dua čô, klâo čô, huai đôč. Sa čô, sa čô boh dêh, sa čô boh dêh, sa čô boh dêh, mơ̆ ƀu Mi. Glaĭ bruă anai, tlam 5 mông, 6 mông. Anai ha čô mơ̆n anai, ƀu lĕ ƀlŏr. Mi čŭ hmâo, mi kŏ hmâo, ê čan hmâo, djăp jeng yơh, mơnuih anai. Ka ƀuh lĕ dêh pơtŭl. Pơnăp dêh kơ anai. Tôm anai dêh anai, anŏ săp, pui săp anai, pơr đĭ ngĭ, ngŏ ngĭ đĭ anai. Kơ ta hrip dơ̆ng ƀâo ta dơ̆ng, yua anŭn yơh hmâo tơlơi tơm bruă, yă đĭ čan. Tôm anai, anŏ pui klông dêh anai, đuaĭ đuaĭ ngŏ ngĭ đĭ anai. Kơ ñu wơ̆t anai rai, pŭ ngĭn anai, mŭt anai rai. Amăng drơi jăn anai dơ̆ng hrip anai kơ hmâo tơlơi tơm tơlơi ruai anai biă rơmung anai pui klông dêh. Mi anai anai ai. Dêh, anai dêh. Čăm anai, anai ƀuh anai, anai đŏm anai. Blip blap dêh pơlih anai, anai. Pơtŭl pơ anai, mơ̆ lĕ. Ƀai glan, sĭk phôk rôt anai, exit păn anai. Anai. Ha boh ñu anai, hmâo tơlơi truh. Dêh, tŏ uh pô dêh, pơtŭl lŏng klon anai, dua klâo boh dih wa. Hŏ dah. Đŏm dah. Anai dŏ ngă, hrup lĕ pơ čar Mi anai, anai dŏ glăk. Ngă lah. Đŏm dah. Yua truh pơ sang yơh. Apa pơ anai. Hon anai, kâo lĕ anŏ dêh arăng tŭl anai. Pơ čar Mi anai glăk kơ, ñu glăk kơ biă đĭ anai, pih pô. Pơ anai dơ̆ng yơh tơm ruă anai ƀu ngă lĕ. Anai mơ̆ng glai kơ tañ truh pơ sang. Anai đŏm ñu hmâo 40 phút. Ƀuh. Răk anai kah kĕnh jing dêh.